Ngapa gue jadi mikirin si Engkus ya? Gue harus nolongin dia nih. Kalau begini terus dia kalau bakalan kawin sampai tua. Nah, gue ingat gue punya kenalan dukun nih kayaknya. Gue harus ke sono ini. Mbah, permisi Mbah. Anu Mbah, minta tolong Mbah. Ini, gak usah ngomong. Mbah tahu apa yang lu mau. Lu lagi puyeng kan? Ngaku kagak lu? Daripada lu gue suruh pulang. Bukan itu Mbah. Teman saya namanya si Engkus. Dia lagi demen sama perempuan. Kalau ngobrol tuh sama perempuan, susah banget katanya mulutnya. Itu mah gampang. Pas banget lu datang ke rumah Mbah. Itu mah emang udah kerjaan Mbah sehari-hari. Oh jadi Mbah punya obatnya? Yang manjur ya Mbah? Lu tahu nggak getah bacang? Tahu Mbah, tahu. Yang kayak mangga kan? Lu bilangin sama temen lu si Engkus, kalau pengen ngobrolnya lancar sama itu wadon, suruh olesin itu bibirnya pakai getah bacang selama 3 hari 3 malam. Oh gitu ya Mbah, syukur deh. Mudah-mudahan cocok ya Mbah. Kalau begitu makasih ya Mbah, saya pamit dulu. Jangan lupa tong, di luar rumah ada kotak warna hitam. Lu masukin tuh amplop. Jangan sampai kagak, ada CCTV-nya.